Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo, na ũmũnthĩ nĩ mũthenya wa Kyumwa, matukũ nĩ 11, mwainĩ wa 12, mwaka wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko twĩ nake Sharon Ndinda, na mbee tiamba ũkũnenga maũvoo ala tũmanengie ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũweta kana mũvango wa kũseũvya Kenya yĩkale Singapore nĩ ũvũngũ, Akenya matetĩkĩla. MCA Mwonga kũkũlya atongoi ma kanisa matae Ruto aeke kuma atongoi. Kyama kya ODM kwasya kana ndũũ yoo silikalĩnĩ ya ũũmwe ta ĩkathela 2027. Na nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, kũtekwa nyara kwa amũika ala makosoa silikalĩ nĩ katĩ wa maũndũ 10 ala meekĩtwe wĩw'ano mathĩnĩkĩwe. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nũkwona President Ruto ayĩsa kwĩanĩsya maũndũ 10 ala mew'anĩte na mũtũtia Raila Odinga maiseũvya silikalĩ ya broad-based? Nũkwona President Ruto ayĩsa kwĩanĩsya maũndũ 10 ala mew'anĩte na mũtũtia Raila Odinga maiseũvya silikalĩ ya broad-based? Tũma yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũũmũkanĩlye. Na twambĩlĩlya, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwavũthĩĩsye ĩtambya ya mũsumbĩ ya kwenda kwaĩlya nthĩ ya Kenya kũtw'ĩka ta ĩla ya Singapore. Kalonzo ayasya kana nĩ ũvũngũ, na mũsumbĩ eweta kĩĩ kũkwata akili sya ene nthĩ, ĩndĩ ene nthĩ maikamũĩkĩĩa. Ĩngĩ, Kalonzo nĩwaendeea na kana kũmĩkany'a silikalĩ ũkonia kũthoosya imwe sya ianda sya makambuni manene vaa Kenya, aithingĩlĩla kana ngwatanĩo ya ngalĩko ya ũlei ta ĩkũendeea na mũũngamo wa kũvĩnga kĩla kĩũnyamaasya mwene nthĩ. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala we na atongoi angĩ mevikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa Katholeki Githunguri, kaundinĩ ya Kiambu, Kalonzo nĩwaweta kana mũvango wa mũsumbĩ kwaĩlya nthĩ ĩĩ ya Kenya kũmĩelekany'a na ĩla ya Singapore nũndũ ũte wa w'o, na mũsumbĩ eweta kĩĩ nĩ kana kũkwata akili sya ene nthĩ. Kwa hivyo ni wazi historia ya Singapore imetolewa huu ndio Wakenya waandaliwa waanze kudanganywa tena. Kwanza ni kama hiyo kazi ingekuwa upinzani afadhali, but not a sitting government ambayo badala ya kutoa scorecard yake wanafanya sasa manifesto ingine, kwa sababu na hustler imeanguka. Hakuna kitu inaitwa hustler tena, ilikuwa ni hustler versus dynasties. Alafu bottom up economics, hakuna mtu anaelewa ni kitu gani hii bottom up. Ni wale watu wanaenda kwa baa wanaweka kichupa chini juu chini. Bottom up haifanyi kazi. Sasa wenyewe wakasema tulete mambo ya Singapore. Mimi mwenyewe nimewahi kwenda Singapore. Wakati wa Moi tulienda kuangalia even the Singapore port in order to model our port of Mombasa like Singapore. It is not an easy matter. Kwa hivyo watu wasikubali udanganyifu wa viongozi ambao wanafanya maajabu. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwongela na kũweta kana mbunge ya katĩ na ĩla ya seneti ta ĩkĩĩtwe mũvuko nĩ mũsumbĩ kũvĩtũkĩthya maũndũ ala meũvinyĩĩa mwene nthĩ. Aendeea na kũmakw'a kwake nĩ mũvango wa silikalĩ kũthoosya imwe sya ianda kambuninĩ nene vaa Kenya. Mashirika ya serikali 18, 18, ikiwemo sema ADC, Agricultural Development Corporation, Agricultural Finance Corporation, which sets up the ADC. ADC iko na ardhi nyingi kila mahali, kutoka Rift Valley mpaka pwani. Sasa wamepitisha, bunge hii ambayo imetekwa nyara, wamepitisha sheria ambayo inasema kwamba serikali sasa itauza these state corporations, na wanafanyiwa valuation sasa hivi. Sasa hii ardhi yote ya Agricultural Development Corporation, ADC, wameambiwa waorodheshe kwamba the whole ile value yake ni 500 million shillings. We have it from the corporation secretary and mtu ambaye anajua mambo haya. The total value of assets ya ADC is in excess of 271 billion shillings. Sasa hebu fikirini maneno hayo. Hebu uone 500 million value ambayo naambiwa waweke kwa vitabu na 271 billion, na hii kampuni inawekwa sasa not under Controller and Auditor General, kwa sababu imetolewa na bunge ambayo imetekwa nyara. Sasa inaendwa kwa Public Liability Company. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwathingĩlĩla kana ngwatanĩo ngalĩko ya ũlei nĩyũngamĩte kĩlũmyo kũvinga maũndũ ala meũvinyĩĩa mwene nthĩ. As we celebrate Christmas and we go into the new year, mimi nataka niwaahidi Wakenya hatutalala, hatutakaa kitako, tutatoa kwa nguvu zote ambazo Mungu anaweza akatupatia kusema tunapinga. Na sisi sio wapinzani, sisi ni government in waiting. Mtakuwa pamoja nasi? Nĩ ũneeni ũla ũkwatwa mbau nĩ mũtongoi wa kyama kya DAP Eugene Wamalwa na seneta wa kaunti ya Makueni Daniel Kitonga Maanzo. Wamalwa aimũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa kũendeea kũnenga Akenya mawatho vandũ va kwĩanĩsya ala ma vau mbeenĩ. Kenya hii haitaki rais aliye mtu wa ubinafsi, aliye mtu mkabila ambaye anajiangalia yeye peke yake na jamii yake. Ile iko tu ni mastori, tutafanya, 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 na hakuna siku unaona nini ikifanyika. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. MCA wa ward ya Masinga ya Katĩ Joshua Kĩilũ Mwonga nĩwaumya wĩtano kwĩ atongoi ma makanisa ala me vakuvĩ na Mũsumbĩ William Ruto kũmũtaa aekane na mũtuo wa kũuma atongoi ala angĩ, na mũno atongoi ma ngalĩkonĩ ya ũlei. Aiweta nĩmeyũmbanĩtye kwĩnũkya Ruto ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027 kwa kũmũsakũa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Mwonga aneena ũu ũmbanonĩ wa makanisa ma AIC ma DCC ya Ndithinĩ, ũmbano ũla waendeea ĩkanisanĩ ya AIC ya Mbusyanĩ kũũya Ndithinĩ. Masinga ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ MCA wa ward ĩsu ya Ndithinĩ, Engineer Paul Muoki Musila. Ben Musa wĩ na maũvoo. Aineenea ũmbanonĩ ũũ, MCA wa Masinga ya Katĩ Joshua Kĩilũ Mwonga nũkũlya atavany'a ma makanisa ala me vakuvĩ na Mũsumbĩ William Ruto kũmũtaa aekane na mbumangano kwa atongoi angĩ. Nĩenda kwasyo kwa athũkũmi maitũ ala mwĩ vaa, na more so pastors, kana religious leaders, those who are close to the president, that is Samoei William Ruto, nĩmaĩle ũmũtavya kĩ that our youth and other people are reading from what he is saying. He is a signboard, and a signboard gives direction. Mr. President, you are wrong and you are getting it wrong when you are saying we have leaders who have no brains. Kana ti? Ĩngĩ Mwonga easya nĩ mavĩtyo kwa mũsumbĩ kũtwaĩsya mbumangano. Ta e mũtongoi nĩwaĩlĩte kũĩkĩĩthya ũmwe kwa nthĩ. Ayongela no nginya mamũvetange ovisinĩ ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027 na kũmũsakũa Stephen Kalonzo Musyoka. Mr. President, you are getting it wrong. We don't have people who have no brains. Unless you tell us you took their brains and caged them somewhere. And yes, Ruto aeke kwĩka ata? Aeke kũumana. By the way, ndauma Kalonzo, etũuma ithyonthe. Na ĩndĩ wa 2027, na itũ tũkakũumĩa mbalotini. Nũndũ tũkakũna kula tĩkara. Tũkũĩnũkye. Ũneeni wa Mwonga nĩwakwatwa mbau nĩ MCA wa ward ya Ndithinĩ, Engineer Paul Mwoki Mũsela, ũla waweta nĩ mavĩtyo kwa mũsumbĩ kũtwaĩĩsya ndeto nthũku kwa atongoi, aithuthya ene nthĩ kwĩyĩandĩkĩthya kwa wingĩ ta akũni ma kula no kana kũmwĩnũkya Ruto 2027. Ĩla wasya, leaders, they don't have brains. Kwani yeye si ni leader pia? Yeye ako na ile yake? Sisi ndio hatuna? Haiwezekani. Hata yeye ajichunge vile anaongea, kwa sababu one, yeye ni kiongozi, pili ni mzazi, si ndio? Tena ni mtu wa kuangaliwa juu, a role model that we should be looking at. Na ĩndĩ kyaimwĩa twavika vu ĩ, yĩĩ nĩtũkũmwĩthukĩĩsya, nĩwe mũtongoi witũ. Come 2027, andũ maitũ ma Ndithinĩ, mambo ni matatu ama mawili, tuchukue ID, kana ti w'o? Ona twambata tũte na ID, tũte na voters card, tũikaumumya vau. Kana twaĩle kwĩthwa twĩ na ID, voters card, nĩ kana tũtonye ĩndĩ 2027 tutamchapia hapo kwa debe, atoke, tuingize Kalonzo wa Musyoka. Kana nata ĩndĩ? Kana mũi vala nĩ ĩndĩ? Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, mũvaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Atongoi kyamanĩ kya ODM matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Gladys Wanga nĩmaelesya kana yu me nthĩnĩ wa silikalĩ ya ũũmwe, ĩndĩ mwakanĩ wa 2027 ngwatanĩo ĩkathela, maithingĩlĩla kana mbee wa ũsakũani mũnene wa 2027 makekala ĩmwe maneenanie ethĩwa ODM ĩkaendeea kwĩkala ngwatanĩonĩ ĩno. Aineena yĩla meĩvikĩte Lugari kũnengane ũkiakisyo mũsyĩ kwa mũtũtia Jirongo, Junet Mohamed o nake nĩwathingĩlĩla kana ODM nĩ kyama kya nthĩ yonthe na ena mũĩkĩĩo maũndũ ala meĩtĩkĩlanile silikalĩnĩ ya ũũmwe nĩmekwĩanĩw'a. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Maineena matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ kya ODM Gladys Wanga nĩmathingĩlĩla kana me nthĩnĩ wa silikalĩ ya broad based kwĩanana na wendi wa mũtũtia Raila Odinga nĩ kana makwate maendeeo. Na sisi tuko ndani ya broad based government vile mmeambiwa, na sisi tuliungana pale tukasema, baba alipiga sahihi pamoja na president, kasema tukae pale ndani ya broad based, kwa sababu vile watu wengine wanalipa ushuru ndio vile watu wa Lugari pia wanafanya nini? Wanalipa. Na pia vile watu wa Kakamega ndio wanafanya nini? Wanalipa ushuru, na lazima wapate maendeleo. Sisi tuko kwa broad based na tuko na hakika ya kwamba vitu ambaye tumeelewana katika serikali ya broad based watatimiza. Sisi hatupingi broad based, lakini mjue kando na broad based tuko na 10 points agenda. 10 points agenda, ukiongea juu ya broad based, ongea juu ya 10 points agenda. Hawa ni kama wale watoto mapacha wamezaliwa wameshikana. Ukitaka kutoa mmoja, pengine mmoja atakufa ama wote wakufe. Atongoi aa meweta kana ndũũ ĩkathela mwakanĩ wa 2027 na makekala nthĩ ĩngĩ na kwĩkĩana wĩw'ano mweũ, kethĩwa makathũkũmana ĩmwe nĩ kana mamanye makatetheka ata nthĩnĩ wa silikalĩ ĩla ĩkaseũvw'a. Hiyo ni ile uhusiano ambayo tuko nayo, ile ambayo tulipiga sahihi mpaka 2027. Lakini tukienda mbele, hii hatukupigia kura. Hii hatukufanya nini? Tukipigia kura. Lakini tuliingia hapo kwa njia hapo kwa barabara. Tukapata hiyo maendeleo na tumepata kiti. Oparanya ako ndani ya kiti, ni waziri pale, na Joho, na Wandayi, na Mbadi, na school huko Turkana. Lakini sasa tukienda 2027, lazima watu wakae chini waongee. Sisi kama chama tujikaze, tujiunde, tukae ngumu, tukae kwa grassroot, tukuje kwa meza. Wale wengine wakuje kwa meza. Lazima tujue ni nini iko ndani ya hii. Si kwenda tu fwa, ati sisi tumekuja fwa namna hii. Kwa hiyo nafasi ambayo amepeana ODM katika serikali yake, lakini tunataka kuambia yeye, Bwana Rais, hiyo haitoshi. Kura yetu ni kubwa. Sisi ndio tunaongoza kutoka pwani mpaka hapa Western, mpaka Turkana, mpaka North Eastern, mpaka Nairobi. Lazima watu wakae chini waongee, aweke vitu kwa meza for 2027, lakini tuko na yeye. Hata tukiongea mambo ya 2027, we must be consulted on every step that the party takes. Tukisema tunataka muungano fulani, lazima we have to be consulted. Tukisema ati tunataka tugawane serikali namna gani, we as a community, we must be consulted. Na mimi nataka kuwashukuru wazee wetu. Atongoi aa ala meĩtambũkĩte kũnengana ũkiakisyo kwa mũsyĩ wa mũtũtia Cyrus Jirongo nĩmamũkathĩĩa Jirongo ta ũnaĩ mũtongoi ũneeyumĩtye kũthũkũma Akenya. Mayenda silikalĩ yĩke ũkunĩkĩli kũmanya ũndũ mbanga ĩĩ ĩnakĩtĩkie ĩla ĩnatiie aasya thayũ wake. Sasa tunasema kwa familia, poleni sana kwa kupoteza shujaa ambaye alikuwa anasaidia nchi yetu ya Kenya. Yeye amekuwa ni kigogo kwa siasa ya Kenya nzima, na amekuwa ni kiongozi wa kitaifa, kando ya kuwa kiongozi wa jamii ya Waluhya. Yeye ni kiongozi msema kweli. Ile maswali kidogo ambayo iko, tunaambia serikali wafanye uchunguzi wa ndani kabla Mheshimiwa Jirongo hajazikwa, hawa Waluhya wajue kweli ilikuwa accident, lakini maswali iko, lazima hiyo maswali serikali itusaidie baada ya kufanya uchunguzi wa ndani, tujue nini ilifanyika. Kwa mfano, ile basi ambayo inaitwa Climax ilikuwa imebeba abiria 65 na ilikuwa inaenda Busia, na hao ni Waluhya, si ndio? Na Waluhya si wanajua Jirongo? Iko Mluhya hajui Jirongo? Sasa hawa watu, hakuna hata ule mmoja aliona hii maneno. Hakuna ule mmoja aliona hii maneno. Kwa hivyo, yes, tumekubali postmortem results, lakini maswali lazima hiyo DCI na vifaa vya serikali vituambie nini ilifanyika. Joseph Kĩtheka, ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee, mũyumbe wa Mbeere North kauntinĩ ya Embu, Leo wa Muthende, nĩwakũlya Akenya maendeeye na kũmũvoya President William Ruto vamwe na atongoi angĩ ala asakũe. Aineenea kanisanĩ wa Foundation Church kĩlĩonĩ mbunge kĩu kya Athĩnĩ kya kũtanĩa myaka 4 kuma kanisa ũsu wambĩĩw'a, wa Muthende ĩngĩ nĩwakwata mbau kĩnandũ kyeũ kya maũndũ ma myako, o na kĩla kĩnambĩĩw'e nĩ President Ruto, vala ĩngĩ wavũthĩĩsye ũneeni wa atongoi ma ũlei kana silikalĩ nĩnang'eie kura Mbeere North ũsakũaninĩ mũnini mũvĩtu, aiweta kana ũlei nĩw'o ũnang'eie kura. Bwana, nimerudi tena, rudi tena. Ewe Yesu, Yesu, nakushukuru. Tukubali kukaa na maombi kama watu wa Kenya na tuombee serikali yetu. Romans 13 verse 1 to 7. Hiyo nilikaa nikisema na nikaona watu hawafurahi, lakini ni ukweli, ni Mungu amesema. Wakati mtu amechaguliwa, leo wa Muthende amechaguliwa, kazi yako ni kuombea, kuniombea, sio kunisema, oh. Na hata hiyo bishop, unajua umehubiri, we are pointing fingers more instead of even doing our part, na imeandikwa kwa Biblia. Kwa hivyo mi nasema hata rais wetu William Samoei Ruto na deputy wetu, gavana wetu Cecily, ukiona vile Kenya inaenda, especially kwa spiritual realm, mambo si mazuri sana. Hata ukienda kwa social media, mambo ingine inaongewa huko, unajiuliza, huyu ni mtoto wa mtu, huyu ni bwana wa mtu. Yaani Kenya mzima tunaenda kupata 28,000 kilometers of tarmac. Of which Mbeere North nimeenda na nikaongezewa 68 kilometers of tarmac. Si mnasikia vile social media wanasema ati so tuliiba? Actually, hao ndio walikuwa wanaiba. Waliblock polling stations, wakaleta goons na mambo mingi. Ikifika saa 6, nilikuwa nimeona ni hii, ni kama imeenda hii. Si juu ya kura, kwa sababu watu wangu hawakuenda kupiga kura. Kumeblokiwa, watu hawawezi ingia, watu hawawezi piga kura. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũilekany'a na maũvoo asu, tũsyoke nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ na tũyosa maũsũngĩo. Ĩkũlyo yĩkũlĩtye, nũkwona President Ruto ayĩsa kwĩanĩsya maũndũ 10 ala mew'anĩte na mũtũtia Raila Odinga maiseũvya silikalĩ ya ũũmwe kana ya broad-based? Tambĩlĩlya ngalĩkonĩ ya 23915, Mũtongoi TV Philip Mũlĩli wa Kalawanĩ aiee maũndũ asu mena vinya kwĩanĩw'a, ĩsu no ngewa. Mũtongoi TV aiee, nyie ndiona ĩsu yaĩ nzĩa ya kũmekĩa pin molwe nũu na mayĩvanga na ũvĩnzani o vala manatũa Buda Katanga. Ruto will not do anything, not even 10, but one among those 10. And that is a clear reason to send Ruto home. We and Raila party, okay. Aiee, maũndũ ala ODM na silikalĩ meetĩkĩlanĩte mathelile oou sua ũla Raila wakwie, nũndũ yu mwaka wũkĩte ũthela. Fidelis Mwendwa kuma ngalĩkonĩ sya Kyamavũĩ Ngolunĩ. Ũngĩ akasya, no, Ruto anataka apigiwe kura 2027 na ataenda nyumbani mapema. Aitwa Joseph kutoka Wote akasya, punda amechoka. Na ĩndĩ asu nĩ amwe ma maũsũngĩo ala ĩndĩ matũmĩtwe nambanĩ ya 23915. Ĩndĩ tũisyokethya nĩtwĩtha tũyosa maũsũngĩo mbeange. Twendete ũthyũmũonĩ, ndũkathi vaasa. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayumbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayumbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũmũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Ũoi ndũthelaa eka, weew'ĩlea, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nakũ? Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanu kũya. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya, matukũ 22 mwei wa 12 twĩ Makĩndũ Skego Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ, matukũ 23 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ, matukũ 24 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn, kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana, matukũ 25 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano, matukũ 26 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ, matukũ 27 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na vaa nĩ Mũtongoi TV nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ũla waĩ minista mũveanĩ wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, nĩwakũlya ene nthĩ kũlũlũmĩlĩĩlya mũuo na mĩtuo myaĩlu ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ. Yumbya aineena ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ wa AIC Ĩia Ĩtune kũũya ngalĩkonĩ sya Kangundo ya umĩlonĩ wa sua, nĩwakũlya maovisa ma kũlũlũmĩlya, kana maovisa ma volisi lelũnĩ kũsyĩma mũno mateleva ala meũtũla mĩao kana kũtwaa ngalĩ me amile, kĩndũ kĩla kĩtonya kũete mbanga. Boni Mũtĩsye na maũvoo. Daniel Yumbya aweta kana ĩvindanĩ ya ũtanĩa masikũkũ nĩ ĩvinda ya kwonany'a wendo na kwĩthwa na maũndũ ala matonya ũtũlũnga mũuo, na ve vata ĩngĩ ene nthĩ kũtũmĩa o kĩnini kĩla me nakyo kũnyaĩĩkĩsya ala angĩ mate na kĩndũ. Nachukua nafasi hii kuwatakia Wakristo wenzangu sikukuu ya Krismasi yenye furaha na ufanisi na amani. Naomba kila mmoja wetu asherekee sikukuu hii ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu, tukikumbuka kwamba kama Yesu amezaliwa nyoyoni mwetu, hatuwezi kufanya maovu. Kwa hivyo, Wakristo nawasihi waonyeshe upendo, wakuwe na amani na wasaidie wale ambao hawajiwezi. Watoe nafasi kushughulikia jamii ili tuweze kusherekea sikukuu hii kwa njia ya amani. Ĩngĩ mataa mateleva na atũmĩi ma ngalĩ kwĩthwa metho ĩvindanĩ yĩĩ nĩ maendee na ũtambũka kũndũ kĩvathũkany'o kwondũ wa kũtanĩa mboka sya masikũkũ. Na ninawasihi wale madereva ambao wanaendesha magari, tafadhali, kama umeendesha, umekunywa, usiendeshe gari. Wale madereva wako kwa mabarabara wawe makini, wawe waangalifu na wahakikishe ya kwamba wanaendesha magari kwa njia inayostahili. Maovisa ma lelũnĩ kana ma volisi namo imataa kũĩkĩĩthya mĩao yonthe nĩyaatĩĩwa na kũveta lelũnĩ ala matekũatĩĩa mĩao kana meũtwaa ngalĩ manyw'ĩte nzovi kana o ndawa ingĩ ila itonya ũmavĩngĩĩsya nthĩnĩ wa ndambũka syoo. Naomba polisi pia wawe waangalifu, kama madriver wanapatikana wamelewa, magari yaweze kusimamishwa na kupokonywa funguo ili tuokoe maisha. Warudishiwe funguo baada ya New Year. Hii ni wito wangu kwamba yeyote ambaye anaendesha gari na amelewa, anahatarisha maisha yake mwenyewe na pia anahatarisha maisha ya wale wengine. Hivyo basi ndio tuonyeshe upendo mkuu, tuweze kuishi kwa amani, tuweze kuonyesha upendo, na wale ambao wanasherekea waepuke vileo ambavyo vinaweza kusababisha madhara. Kuma Kangundo kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mutisya. Twĩlekany'a na maũvoo asu, aka ndiwa kuma kanisanĩ wa AIC Kyanika ũmũnthĩ nĩmakwata ũtethyo wa sikũkũ na ndeto sya ũthuthyo ĩtina wa Zipporah Munyao na anyanyae make kũvika kanisanĩ ũyũ kũnengane ũtethyo na ũla wolotete kũkĩlya mathayũ ma ndiwa isu ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ. Ũtethyo ũyũ nũwetie wĩkwatyo mweũ kwĩ ndiwa ithi na ala kwa mavinda maingĩ methĩawa mateũtambũlĩka yĩla kwĩ mboka kĩvathũkany'o. Zipporah nĩwakũlya ene nthĩ kĩsionĩ kĩu malilikane ala avinyĩĩe, aithingĩlĩla kana ndiwa kwa mavinda maingĩ ta mesĩlaa ĩvinda yũmũ ya kĩũkwati na kũvathũlwa. Onesmus Kyalo na maũvoo. Amwaitũ ndiwa kuma kanisanĩ wa AIC Kyanika ũla wĩ vaa Kĩtui kya Katĩ nĩmathokewa nĩ Zipporah Munyao na anyanyae make vala mamanenga ũtethyo wa syĩndũ sya sikũkũ vamwe na motao. Zipporah na ũla etambũkĩte kanisanĩ ũũ na anyanyae make kuma Matuu nĩwaweta kana kũtiwa nĩ mũsyai wake wa ũkũũ mũnini nĩkw'o kũmwĩkĩĩte kĩthito kya kũnengane ũtethyo na kwĩsanĩa na iveti ndiwa makanisanĩ. Ũmũnthĩ twĩũkĩte kũũ AIC Kyanika na anyanyawa makwa tũkĩte kũkethya aka ma mũsumbĩ ala nĩ aka ndiwa. Tũkĩte kũmony'a wendo na tũyĩkalaa mo nũndũ mũndũ amina kũtiwa nĩwethĩawa na challenges kingĩ kya thayũ. Ũkesa ĩthĩa angĩ nĩmethĩawa mate na kĩndũ kya sikũkũ vamwe na syana syoo. Kwoou twĩmaetete sikũkũ ĩsu, nĩtwamaetee mĩtu ya chapati, twamaetee mũsele, twamaetee o na masaani, isiko. Zipporah syathĩ sya kũthokea amwaitũ ndiwa makanisanĩ ambĩĩsye mwakanĩ wa 2018, vala waweta kana amwaitũ ndiwa methĩĩtwe kaingĩ mevathũlwa na kwĩmakĩa kwingĩ, vala wonete vata wa kũmony'a wendo kwĩsĩla kũmathokea makanisanĩ. Ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ, nĩkũlasya ala me na ũtonyi, me na vinya, na kenda maathĩasye ala mate na kĩndũ. Makanenga, ethĩwa nĩ syana ndiwa, makainenga o kĩndũ, makaĩsanĩa namo, nũndũ aingĩ nĩmaũmĩaa mayĩthĩwa na kĩndũ. Ĩ, kwoou ndiũkũlasya ũla wĩ na ũkwati, ĩ, akatethasya o mwenzake, ũla ũkona e mũvinyĩĩe, na Ngai aitũathimĩla vau. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũtavany'a Reverend Benjamin Mutua, vala waweta kana ĩvindanĩ ya masikũkũ ve na vata wa andũ ma ngoo nzeo kwonany'a wendo kwĩ ala mate na ũkwati. Ene nthĩ ma nthĩ yaitũ ya Kenya, Ũkamba, nĩ kana methe na ũndũ wa ũkiita thayũ wa mũndũ. Nũndũ kũkiita thayũ wa mũndũ nĩ ũndũ ũseo mũno kwa kwĩka ũndũ, maybe kũmũtwaĩa o mũtu, kũmũtwaĩa o na ketha no mũtu wa nusu, kana o mauta mũsyĩ kwake, ũkabandilisha environment yake, wĩtha wĩ ũndũ ũseo. Tũngĩa ministry ya Zipporah Munyao mũvea, ũla wakiitiwe nĩ Ngai, ĩla asyaĩwe nthĩnĩ wa family wa ta ndiwa, na inya aĩ ndiwa. Oona ũndũ twoona, atwĩta nthĩnĩ, twĩtũngĩa Ngai mũvea. Ũũ nĩ ũmwe wa amwaitũ ndiwa nthĩnĩ wa kanisa ũũ, na ũla wathokewa nĩ Zipporah na anyanyae, vala makwata mbaa lĩu, mĩio, katĩ wa syĩndũ ingĩ sya vata sya kũtũmĩa ĩvindanĩ ya sikũkũ. Ũtethyo witũ wumaa kwa Yeova, na kwĩsĩla kwa andũ ma matu. Ngai ndaetie, ndatũetee ngũngũũ syatũetee kyaũ? Syatũetee sikũkũ. Ũu ndikwasya nĩ mũvea mũno kwĩsĩla kwa pastor, reverend, na madam ũla mũtongoi. Twasye Ngai Zipporah akũathime, na ekwĩka nesa, na ũla mwose makũsapotia. Ngai amamangĩsye mĩvaka yoo, na vu vauma syĩndũ isu, Ngai endeee na kwongeleela. Nĩtondũ wa Kyanika tũkyasya nĩ mũvea. Ithyĩ twa ĩsyĩtwa ya Yesũ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩlika Mũtongoi mathaũnĩ, kocha mũnene wa kĩlavu kya Shabana FC, Peter Okidi, nĩwe ũtangaasiwe ta mũsindi wa mũthĩnzĩo wa kocha ũla ũneekie nesa mweinĩ mũvĩtu wa 11. Ũũ nĩ ĩtina wa kocha ũyũ kũtongoesya kĩlavu kyake kya Shabana kũsinda ũtalo wa mathaũ elĩ, vala watandĩkie kĩlavu kya Kenya Police FC na Ulinzi Stars FC, na ĩngĩ kwandĩkĩthya draw ilĩ nthĩnĩ wa mathaũ ana ma mweinĩ ũsu. Nthĩnĩ wa mĩthĩnzĩo ĩsu, kocha ũyũ ekĩie mũvuko kĩmanza kya silingi 75,000 vamwe na kĩkombe. To me, as a coach, I think it's a very big honor to have this award, because looking at all the coaches that are in the KPL, some have experience more than me, and what I can say, it's a honor and it's a motivation that will encourage me to work more to get more awards. To be honest, yeah, I expected it, because considering the way the team has been performing and the way the team picked up from the losses, we knew, I think, from the playing unit and the technical bench, from these awards, I think we knew probably we'll get either a player of the month or a coach. So for us, it was something that we expected, considering on how we've been performing and working for it. I think this one should encourage all the coaches. There's nothing that is impossible. Everybody has to work. It's all about working and believing in yourself, believe in your job, believe in whatever you're doing, and whatever you do, I think it has a reward. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, no twose maũsũngĩo ngalĩkonĩ ya 23915 kũkonya ĩkũlyo yitũ ĩla twĩkũlĩtye, nũkwona President Ruto ayĩsa kwĩanĩsya maũndũ 10 ala mew'anĩte na mũtũtia Raila Odinga maiseũvya silikalĩ ya ũũmwe. Mũtongoi TV, woni wakwa, Ruto vai ũndũ o na ũmwe weteelete kwĩanĩsya kumana na ũla mekĩanĩie saii na Raila, kwoou ODM nĩkũkenga kana nĩkũkenga molwe nũũ. Ĩtwa Paul Ndunda kuma ngalĩkonĩ sya Masinga. Ruto aeke kũtũkenga, vai kĩndũ wĩsa kwĩanĩsya. Ĩsu no nzĩa yaenda kũtũvinga metho tũmũkũnĩe kura, ĩndĩ amanye Akenya nĩmanoetw'e nĩ ũvũngũ kĩla kĩvo, taeka eyũmbanĩe kana kwova mĩio yake enũke. Aiye, ũsu no ũvũngũ wa kũmantha kura sya 2027. Mũtũngi ngalĩkonĩ sya Kaiti Kee, ũngĩ akasya, hapana, hiyo ilikuwa story. Anaitwa Benedict Mwololo kuma Kilili Mũlenyu. Ũngĩ akasya, no, okay, Ruto anataka apigiwe kura tu. Na ĩndĩ asu nĩmo mawoni ala twosa ngalĩkonĩ ya 23915. Saa 2 syatilĩka ndatĩka 7. Mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa nĩ nyie Caroline Mweni wa Mũteti, na nethwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda. Mwendonĩ wa saa 3 nĩtũkũnengelelya vilingi wa maũvoo kwa ũyũtiwa nesa.